ngasi ningsing kun se isu ahar ma lakpane ado lakpadadi midi yam tendre aisu adum manakta lakpadu koiba yabra haina ithantadi koyara abani mafamsida mathakta kakhalaga kari kari yengasi mayam punna yengminersi yam wai kenodagi sorokdagi kilometer amagi mathakta mafamsida tae pai pusingi khubum masida leire pai pusingi khubum sing mafamsida background su adum ucharak